Ya selamat ibu dajabang dakoje Pak Mur Betu Pulau Jorombongan Bamai Betu Pulau semoga dalam dua kepada tuan rumah tolong dia siangan baku tuak orang pegurau itu baku di tenda itu turunan tuh masih ada dah baku dekat pelaminan. Pesan kada yodi apa yo yo kaba goyang dia cici enjoy antara anak pulang dulu. Yalah mama serta sana dalam panjang kalau gitu itu kita lolek kok pada sakit coba dibaca kadang kita bari buat kita ada yang patas dia lain kandaknya daperi PIB bana peri Imam Botak meminta lagu ke Bujang Barantau Rp30.000 bahasa kandaknya rumah makan balehoi baik tujuh ke lagu Tanjung Balik kajaknya buku menitiaming kandaknya Rewa, Tuan, Pasaba, Pak Mandi di pencoran nama dulu kita dulu kan.
masih diperpanjang kalagunan Niko dari Dakoje Pak Made Namor Kaniko juga seiring jalan tolong nanya boleh gak senang boleh jarang-jarang basuh sulit-sulit batamu tolong boleh bawa damur di Jom Bantun Dakoje tidak ketinggalan udah amor udah malin kan itu juga de udah malin lai kemarin ai coba gojek ai sairianyo ai kapak jorong batanya kini lai go ado di sikoi nan marando pulang lagi masuk ayat telingo dan jambang menengah pantun si boleh sabantako atau ulang pantun balik Cici enjoy ya selamat tiba Pak Biri masih diperpanjang kalagu iko dari Pamai Bana batanyo kabule bat bule nan nama nan ketujuh ni bule mulai nan titik nan gadang nan tuwo atau nan udo tolong bule tujuan masih diperpanjang kalagu ko dari Daipi Bana bila na ya sesudah ko bau Daipi di Jampantun Pak Jorong na batayo sabanta ko daw Cici tapi damai Bana tolong babalian pantun Cici sabanta ko adik ai nan mabana ai udamai biar enai nanaman denanyo asanyo sangka damai lai barisi gareja cele dipike jugo kalau nak tahu Cici nama nanda mangi ko caliak sajalah penonton na banyak ko ciek nama topi haji putiahnya topi putiah topi haji tu nanda mangi ainan bakanda kan lai bulia biarlah denai ai mandendayo ainan ko duduk damai bawah tangkaran dia ai elo elo ai dimpo sabanta na yaki mancalia bamai manai asimi nang sibule ko agak tintu bantu atira kayu tanam denyo itu pasal dari anak yaki ya selamat ibu Datuk Raja Ali semoga dalam terduduk Datuk sayang aja
kalau itu kata si Mila pasabala Mila itu pesan dari Mama Ibana ya selamat dibong dari Nora kalau Mama Iko jadi nak picayonya lah sebab orangnya playboy kelah inyak na iyo iko na iyo lo orang Solo na iyo orang kayu tanam nak dia lo itu pesan dari anak joki wana labiah rancak daan bridile orangnya poloy itu pesan dari anak joki dasar di Mama Iko orangnya playboy sia selamat ibu denjing sarto sana dia la panjang kalau iko dia la dua batas kita nanya biasa cie dulu dan jangan bertempuan lagu kita bari kandaknya Datuk Indo Barajo meminta lagu Kaki Citu seiring jo lagu Kincitu kandaknya batas eksekutif Rp50.000 kandaknya dah kojek tadi kan seiring jo lagu dah kojek batas Rp50.000 jo Datuk Indo Barajo Kaki Citu bersama kandak nanaduk rumah makan belehoi begitu juga kandak roda pun kandak rewa uan begitu pulau kita bari dulu kandak dah kojek dan jo Datuk Indo Barajo Kaki Citu ya sampai di bawah ada bank Jakarta ya selamat ibu rombongan gantiang dari jaga kawan semoga dalam kedua ya kepada tuan rumah tolong diasiangan bangku untuk orang tua gitu bawa kawan gitu duduk ke dalam rombongan gantiang
Masih diperpanjang kalau begitu 50 kan? Langsung diperpanjang dari kawan-kawan naman dari Gontiang Arif Beitubulo nyo ketuanya Bang Arif Banago semalam go rombongan Gantiang bawa kawan-kawan gitu bawa kawan-kawan dari Gantiang Dujang Pantun itu pesan dari anak joki bana Ya, dan apa jangan kalau wiko dan lagu gitu banyak semalam gini kita lagi sakit surang
kita kak naik dulu kena rumah makan Balehoi darajat mana kau orangnya kok ada patah-patah selero tangguang datang saja ke rumah makan Balehoi jalan lintas bulu kasok Pilubang bisa COD meminta lagu kacang kabiang dulu darajat mana kau orangnya tolong bawa darajat di jambatan bisa COD mana Yoki? Kau dari dalam video mana kau? Bapak Sanci kan anan bagus piranggo boleh. Kau dah amride kau cici nyoi kau orang tuangku kau dah cici. Jangan sampai orang lima nego. Itu pesan dari anak joki mana? Tolong naik anak joki boleh cik kat senabu. Dah amride pesan dari dah amride. Anak Yoki kalau ada amride kok tolong membalik ke belakang dia anak Yoki nak tentu ke di kecek ni anak Yoki dah oh cici kalau nak nanda amride kok ya ada keleman kalau ke sawah ya nak berasi ya indak basi indak basi indak basi ya oh kok sawah gadang nak ada asia apa gunanya itu pesan dari anak joki tolong nan sawah gadang naik balik oh kok Pak Beng kok dari Pak Beng mana pribadi kau Batanyo da Beng Kamilas te Basalam mas nek lupa. Siana mo na rancak kami ya. Oh siana rancak kami ko namo ko buat pirang awak putih. Aku salam dari Jambang. Ko salam dari Jambang dan di bawah Dapeng. Iya mani gola anu na pirang. Yo mani galaknya boleh kampung go nampak dia da Jambang. Tolong boleh naik balik pesan dari da Jambang. Pasata am tadi le tekan ajo. Kali paham sebab nanda amride ko kasawahnya nak do barasi basi do malahan kok sawah gadang kan itu kan itu pesan dari Nabi. Kalau ada kocik, kalau benar-benar nggak soli, kok tagak telingo kok. Oh, dah Jambang mana? Oh, bapasan ka cici enjoy ka bule biaro ko. Kiro-kiro 8 tahun di inyo pesan dari dah Jambang mana. Tolong
Cici naik balik. Oh, maju dabeng. Kato bayar kayong masambuk dari. Kato berjawi kayong masambui dari dabeng jodoh Jambang. Kau pesan dari Jambang ya? Kau pesan dari Jambang na dibawa anak joki dabeng mana? Dia cici lah sampai tahun dia Jambang. 5 puasa sampai rayo. Oh, nak tahu bana cici-cici lay ampe tahun dek marando. Kalau dah Jambang ampe puasonyo lah 5 rayo sampai kini lalu teh jambu jo baru. Pesan dari Dapeng bana. Tolong boleh biar orang balik. Bapasan seketik kada Jambang dari anak joki. Si boleh ke bukan liik sawah ke Pak? Nan si boleh kau dah tahu dah Jambang. Kau bukan liik sawahnya kau dah Jambang. Ayu sawah pun nak simpan Pak. Ayah sawah mana nak menyimpan dah Jambang. Itu pesan dari anak joki. Sawahnya nak liik dah. Cuma dek bocor pematangan dak berayi sawah tu dah. Itu pesan dari anak joki mana. Tolong naik balik cici enjoy. Oh, anak joki. Oh, pesan dari anak joki. Kalau ke sawah sagadang ikut raso-raso nak katalog dek Jambang mamang gua. Mungkin bangga-bangga di pematang saja ya. Pesan dari anak joki. Tolong cici naik balik. Ba kira-kira cici. Aku pengarif mana gua? Kau nak tahu mana cici kau mila bagai iko dari kau tukang suntik kau tukang IP cerita ba kecik Pak B. Komentari kau cukui kau. Tak ada sawah nak ke dapur. Ada nak sawah nak ke dapur kan dia. Tabau jo apa dia nak joki. Kau baru suntik tu. Oh, Aku pesan dari Jambang nak ke? kau pesan dari Jambang kata Bajawi kau yang bersambut dari Jambang. Dari Jambang dari nang kecik sampai nang Odang lalu dia. Oh, kalau nak tahu cici enjoy bahan ada Jambang kau makan tangannya mulai dari nang ketik sawah sampai nang gadang dak doni dak kataluk dia orang. Itu pesan dari Jambang bana. Itu tu. Nah, itu.
Ikut. Op. Anak joki. Daman lah mengecek jo kada Jambang rasul nak kataluk dari Jambang. Kalau nan mudo yo dari kodak do, tu dia kui dia daman tu. Pangku yo keteknya cici. Tapi coce pangku ko cuma masih baca buatan Jepang tu je pangku dari ko. Tapi bawa Pak Jorong di Jambantun bukan Bang Arif. Pak Jorong gantiang. Itu pesan dari anak joki. Dabeng. Kato bajawe ke yang masambui dari Dabeng banana di bawah. Dari bre. Kok dari kuah nak tahu mana? Inyo ganteng, iyo gagah, iyo cupik, inyo kan suntik, iyo pulau. Tapi pangku pasangkunya dari kiri ini kumbang. Tapi nang pangku ko ndak mau ada di nyodo. Aco pasangku ini anan nantang kaya itu ada di kiri ada di kumbang tu. Itu pesan dari Dabeng banana tahu mana pangku dari ko. Tolong cici. Anak joki. Kalau nak tahu mana cici coba Abang Arif ko. Tolong baunya kamu ko de cici ko ditaloknya salam dia cici. Tapi elok Bang Arif ko mau bau suntik ko. Tahu sih? Nih kau lihat. Ya mama tersana dalam panjang kalau biko dia begitu banyak sampai termasuk itu agia sakit sugurang sakit bari baca cah gadang bari bongtua kita naik 40 patas eksekutif 50.000 rupiah kalagu pada ibu aku kagu gua manitial nih kandaknya darewa uan bana nambah kandak kagu gua manitial nih bahasa bahasa kandang nalung di kandang itu banyak bak mandi di pencuran nama dulu kita dulu kan.
langsung dipapanjangkan lagu gugak menitiame iko lagu Datuk Patih Banago tolong layu adu jong pantun lagu naniko Datuk Patih Banago masih dipapanjang lagu niko dari anak joki Patanyo ke Cici Cici. Daman anak joki menampaknya muak di pipi Cici MJ antahnya muak antah Cilalik antah Jirawe. Corong jawab Cici kok lain dapat minta kabuliah kok ionya muak izinkan daman anak joki untuk menakut pipi enjoy. Pesan dari Adaiki Joho Bana tolong bau Dasimai Dujang Pantun beti pesan dari Adaiki Joho. Baik, Cici enjoy dulu. Sebentar. Dato majawe gayong pasambui iko mo deko gak lain daman nampak arago ko menjece gagara daman aja kimpa. Daman kilo na do sobok ini 2020 ya bagai kalau dabeng lah gue. Kalau daman anak joki mungkin sekali ko menceliak bule kampung dan Cici enjoy biar ko. Kalau nan dabeng jo gajambang ko laco ko menceliak di Pulau Putih. Ayo jangan ya bawa ini. Jangan mabana, jangan di tempat-tempat bagai nak ulang. Barusan je dah beng. Di bawah kalau gua dah beng.
dak tabau kasetnya dek dak cici aja sebab orang boleh kok tangan di atas saja yang kasih pun abe tu pasan dari anak joki ko indak dapat je lagu iko manjawi je cici jadi je ko indak balagu bapatut je lagu iko lagi bila dulu agak sanabu bau dah si mei dujung patut sudah tu jawi de cici weko si antara agak de cici saja pokok jawi masih di papajam nang pertama dari dapon bana dapon kalipah batanyo ka bake cici enjoy boleh orang biaro ko lah masuk Islam dia itu pesan dari dapon anak kedua pesan dari Dajambang yo mada na joki ko ye tak boleh tanyo le batanyo jo le tak usah ni jawe cici enjoy itu pesan dari Dajambang betul gulo kada dari Datuk Raja Ali tolong ayat sana boleh mila masuk ayat telingo Datuk Raja Ali naik patut mila tadi balik lila kata bajawe gayong masambui dari anak joki kalau nan daman ko tak tahu dah Jambang itu kerabiannya agak gigih agak mato ayo pulo tu pesan dari anak joki masih di papanjang kalabuiko lain lo si bojing ibawa dedek mila pesan dari papayu atau long sali empulo di bagus serak papayu di Jong Batu sementara
pesan dari Rang Dimuko da Ambride Datuk Marajo. Ibu kami menjadi Pak Kades semalam gini. Bagurau di galanggang awak alat pijak kaki Sarawa sama gitu ngenelek semalam gini. Nanti itu iyo bulu cukup 2 hari Pak Kades gini. Tapi ja iyo tentu iyo sebab dak langgan duit sama denda. Itu pesan dari anak joki. Tolong pesan anak joki tadi, tolonglah janji jawe iyo kalau ada jambang tadi jo dapeng iyalah tahu ba ada cici enjoy. Kalau nan taman anak joki iyo sekali ko suruh baru. Tolong jawe lay mulia anak joki menapuak pipi jirawe atau nyamuk atau cilane. Itu pesan dari anak joki. Oh, kata bajawe gayang pasangwi dari Pak Kades. Gak usah dikatakan aja orang gadi. Iko lah adona naraja dari orang gadi. Iko semalam ko pesan. Iko perintang semalam ini dulu. Itu pesan dari Pak Kades bana. Kemudian adalah pasan dari Dajon. Ya pasan loka Dasion menggale sate baitu jauh wira pada menengah telimu bisa sumbang je bakso bagi tanah dua siko. Oi. Kau dari Pagurau Gantiang mana? Ketik nindak disebut nama gadang nindak di Bon Gala ragat tiang sadonyo pemuda gantiang pria-pria gantiang bitu Arif ketuanya. Ratu Pak Pedi Mudo dato Pak Pedi Masak. Kok Pak Jorong mana ketua bukan Bang Arif loh kok. Pak Jorong tukang irinya semalam gini. Tolong sabi ide Pak Jorong kita banyak semalam gini. Sabi Pak Jorong gantiang. Tolong layan Papayu Joko Mai di Jompantung. Itu pesan dari Dajon. Sesudah itu kita ketahuan kepada banyak dan aku itu banyak semalam kok. Permisi sabata. Kau dari Papayu nani bawa kau dari Dajon. Salam dari Papayu nani sampai. Papayu.